Tanggal agad? Oh, wala na tayo ha. Tanggal agad yan. No! Yes! No! No! Yes! Yes! No! No! Yes! No! No. No! Pati yun ah. Ay, dito ako pa. Patalan mo naman. Yan. Okay. No! Tapo! Tatlo sila. Ay, apat. Pati si Kate. Ha? Ang nilito, syempre, napagod. Okay. No! Record. No! Yes! No! Oh, batay. Okay, sali na ako. Okay. No! Katagal nila ako naman. Yes! No! No! Yes! Ay, nagulong sa akin. Yes! Ah! No! No! Yes! No! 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 Tatala natin. No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! Uy, galing ah. Balik ka rin natin. Wala ko na. Pagod na ako. Balik ka rin natin. Dito ang? Yes. Dito ang? No. Anong kinakatayan nyo? No. Okay. No! Yes! No! Yes! No! No! Oh! Ilan na lang? 2, 4, 5. Boy, tatlo yan, tatlo. Ha? Hindi, yung isa lang sa... Okay, kaya sila. Ito isa sampu yung lima kayo. Si Tempa Lord. Okay. Sila na lang ka? 2, 4, 5. May dalawa pa itong maalis. Okay. Pito sila. Saan ka pito? Si Igor naman. Okay. Dito ulit yung? No. Dito ang? Yes. Okay. Balik tayo natin. Dito ang? No. Dito ang yes. No. Ha? No? Yes. Yes! Ba't hindi pa nga may lang? No! Yes! No! No! Yes! Pag hindi natanong out ha? Okay. No! Yes! Yes! Oh! May isa pa. Balik ka rin ulit dito. May isa pa. Balik ka rin ulit. Ano ba dito? No? No, dito kanina? Oh, yes, no, dito. Yes? No. Okay, ha? Yes? No. No! Yes! No! Yes! Nagdudulas. Salo si Buji. Yes! Uli. No! No! Yes! Oh, yes, no dito. No dito. Yes! No! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! No!
Keyboard daw, balitan mo ng Keyboard? Okay. Happy birthday. Ha? Happy birthday. Okay, ah? Birthday! Birthday! Happy! Happy! Birthday! Happy! Alam sa pangalan. ulit daw. Oh, pangalan tatlo. Susunod, Jas.